Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Jun. Tokriban bera buru óiye. 2024, ónorare Rohingya MCN ottú hoilé cúrur mazé. Aiyédde macót Allah zodi basai raké, 23 Jun bana foribó. Julai mac loi, Jun mac loi ero dake. Toh kessú zodi 23 Jun banai faro dóile yián ekkán subida ar, 23 Jun fottí mace mace bano, hono forok no fore. Aijja ar beci point óiye de, diyan ekkán misá hotá loiyóre, ar hokkán dase gorór de kando korom inor mazé, incáallah 10-15 bosóror mazé de añárattu incáallah Allaye toufik dile, óiye de yiánor mazé ekkán hísab goríyore sai dile 10-15 bosóror bútore añárattu giye óibo. Faida, mane añára kessú ekkán óit fare. Jazakallah khair, Abu Tamim. 10-15 bosóror mazé incáallah añárattu hono ekkán faida óit fare, endilla mikká añára ekkán monor mazé lager. Bóle kiyá, en no hoiba ya, 2012 lóta añárar maramari. Rohingyare maijjé de 2012 lóta cúru goríyore, aijja 2024. Tóile 12 bosór. 12 bosóror mazé, zara leka wagaira gorór, Idris, aró endilla zara, ki de, Mong Naing ki ekkán likkó, Allah cúkuriya. Walaikum assalam wa rahmatullah. 12 bosóror mazé añára bout bodoillí. Misá hotá homi giyói, añára bála bura manúic ó, cótor mazé homot 30 fisót maincóre siní faijjí, ar añára dase bála bura manúic siní faijjí de faijjí, koume ham gorér né no gorér yían siní faijjí. Hárata hamor, házoriya hamor yían siní farir, manúic hon bongcó bicí hóraf yían siní farir, hon farar manúic bicí hóraf goijjé yían siní farir. Iín tin hudún añárar bútore soler de, incáallah. Ankorib ar 10-15 bosór óite óite incáallah añárar kessú óibo. Toóu zodi héçe kessú baza uza táke, iínor zoriya óibo diya. Honnín? Uggúa video tuáñra deikkó no hoó zani, uggúa manúicoré lenda funda maredde. Kem hótoror mazé. Kem hótorot háñtzon ekkubare guli guri mari félaiye, ar suiye. Héçe uggúa manúic dóijje, uggúa manúic dóri, ítara dóri faijje lorai toraiyóre ze honó hálotor uore eriya. Toi hé manúiccúare maincé deké fán goríyore bicí marer. Bicí marer mani bicí marer. Ó, marer de marer, maincé deké fán gorí marer. Barbar mana gorí de, hóraf kam offline ot mazé goró. Hóraf kam offline ot mazé goró, ziyánor zoriya tuáñre maincé ki no goré. Tuáñttu maincór muúntu muúntu no goré. Manúic ibá dekón né, manúic ibáre maredde. Añí video dahái no, de video daháile mottor añárar inor dase, YouTube ore report mare. Añí funor hanawa nari di de, toh hanar dol mikká tái giyói. Ítara só háñtzone, hoózone aiyóre háñtzon maincóre fóñti guli guri mari félaiye. Kintu faijja ókkole loraiyóre uggúa manúic dóri faijje en hoódde, ére manúic ibá. Ar cúkuriya, onno uggúaye, Allaye. Musolman nam no to ba, Molla Thing ne ki likke, za hók. Cúkuriya. To manúic ibá, zibá uggúa manúic dekkó ya onora, Añí arekká battir foót diyóre, zeddúr fari eddúr. Ekka kúlasa goittó saidde riya. Aifor hotá sikkára sikkára keéngorí hoó tuáñra soya manúic íba. Deikkó niya? Iya. Eén baijja no baijja de. Tuáñrare añí mor andase mui riya, gom gom maincór hotá no fúnor, mor hotá hozone fúnor. Toh fúnile yó WhatsApp-ot fargai dor, en tene hát ganari. Hoidde yiánor zoriya no aibó de no ailé yó. Mane, honnánor zoriya tuáñra hodún maincé deké fán goró diya, hé. Offline or maze gorí, mane ki net sára. Ítare baijjaiyóre golai felaiyó de, tuáñra gizgizi moijjé de none. Tuáñrar gaye vitamin B ar cucu háiyo de none. Tuáñra kiyólla cisi bara abbar, dase, íba kiyólla goríba? Tuáñra íba daháiba kiyólla maincóre? Íba dahánor zoriya rekod hóraf ói giyói tuáñrar. Háleke tuáñra maró de yián ducmon. Mogó homan, tíge tíli mon ronzi, hoi faille farok goi, no dekíle óiye. Hoi faijje deri no deké, document nai, esbat nai. Yáni honókkan document nai. Ya tuáñra sikkira sikkira ere tuáñra document doódde yián bicí hóraf ódde. Tuáñra zodi faro, 2 ar 10 bosór deri óile inor zoriya óibo de. Tuáñra maródde yián aró 10 bosór, 5 bosór tuáñra ziín nekiya kemor maze bicí ottasar gorí cúru goródde otto tuáñrattú gorón accíl. Tuáñrar network aró bout boro ówa foittó. Network bout boro ówa foittó. Tuáñrare beci issá maincé de estemal gorí féle. Duwá uggúa thiañ dile estemal ó ói zagói, estemal gorí yó féle. Toi aksar maincé tuáñrare hoggúa thiañ diyóre video gora, video an goríyore íte besibar alamot duwa, e dur de. Oto, mazi ókkole endilla edinna mazi uggúar hom moijjé ya. Corbot aniyóre hábaiye, hon kumpanir, baf fut beggún ekkuar guccí thiya biyuc ói giyói en hoódde. Moijjé toijjé no hoó zani, endilla moille toille yó ar eilla dile dile no háibo. Yián uggúa zuit óiye. Abke yián zissán ekkana gorí onora bafi sinti yore. Ei hammanor zoriya 10-15 bosór zodi tuáñrattú deri ói zagói, inor zoriya tuáñrattú deri óibo de. Maincóre dhakó de tálla. Ar hotá óilde azinna 10 zon kuçó, beinna 10 zon randó. Inore háiye óile azinna abbar 10 zon kuçó, osubida nai. Eçé ki añára bera diyore fat diya foribo buli hotá asé né? Ín ki hámaká bera diye fat diya foribo né? Ar tuáñrare ki hone, ín tuáñra ín kuçó de óile tuáñrare ki hone musolmani goraite zaibo né? Ken hoó? Musolmani decór maze ziín de asé kuddor oinno ókkol asé, uá ítara ek hát gana zodi musolmani goráiye de híinore abbar bidecót aile abbar gorá foré. Noóile dhúliyore añçót baze. Kiyólla? Uitará de thiañr fol. Thiañlla buliyore e 5 gurus, 25 foicá hosta no. Héçe uitar tethiya, itar tethiya, itar tethiya loiyore de asé. Itar gór solaibolla íte zuk goijjé de uá. Etolla héndilla maincór fuzi yó, azammiya ókkolor fuzi yó bicí hóraf ó. Kiyal goijjó na, endilla maincór fuzi, 17 zonor cúna sodori tane de, endilla maincór fuzi yó, 150 thiyar cúna sodori tane. Hotá buzón niya? Toi etolla, ílla to hono tuáñrare zaiyóre abbar huni giyé musolmani no gorár. Mane tuáñra musolman boinna no ni, dhulile dhuluk goi, no dhulile no dhuluk goi. Hom se hom, hom se hom tuáñra ei cissan goró offline ot. Dahá no zafan goró, 10 bosóror zagat 5 bosór ói zaibi. 5 bosóror zagat 2 bosór ói zaibi. Lekin tuáñra zibá uggúa online gorór, maincóre dahór, ín insaniyotor beci kélaf. Uite mone hoile 100 zulum gorók goi, aijja íte ziti giyói. Honte ziti giyói, zete mair háiye íte ziti giyói. Aró zodi ítar beçi boin de, ítar hone ki aiyóre zodi mor beça bare en goijjé, en goijjé, en goijjé, en hoilé, bisar asé de, bisar gorí faribá de, einla gorí baijja mari félai no faribá, en hobo. Ín héndilla. Accá, ene. Te etolla buliyore, tuáñra cis yiánore ki goró? O, offline ot goró, andárot goró. Zar mobile ottú uiththé, ze mobile ibá loiyóre, video goríyore maincóre dhakár, ítar iyó dóriyore bandó, ítare piça do. Tóile iín ar uor mikká no uçíbo. Tuáñra gizgizi maror, azzu moille tuáñrar morer, hom moille tuáñrar morer, añárare kittú dekór, añárar mane duniyaire kittú dekór, yíanor zoriya yían hondilla hor. Uaiyó de asé, ge sérire maijjé, te sérire maijjé, tejjé buli hoiyóre, ode lenda gorí, endila goríyore, ham tam goríyore, tomacá uggúa gel goi. Ene, iyáyo ar barot ode tuáñra ibá abbar goródde, yíanor forinam, yíanor de asé, wokto yíanor bicí hóraf rezalt aibó tuáñrar uore. Faille goró offline ot, andárot. Ene, kiyólla, añárattú hodún goru ókkol asé dé, hítara de asé. Rohingya thémedho ye ki gorédde híin le, kera uwa more cadi uwa goijjé. 48 cadi goijjé, ó Allah, Muhammad sáb, tui engán faijjó, Allah ye tuáñre 200. Ó Arkainna beçiyain, Arkainna maa boinain ókkol, tuáñra buraiye faro, fuaiye faro, íbare cádi goríyore, bec goríyore, Abu Ammar decór modé bec gorí bano. Aijjé de bana ek goríyo hoódde 45 cádi goijjé en hoór. Accá, ene. Cádi hoóde ibá zena goijjé no hoór. Cádi goijjé hoiyóre ar añárattú dhuwá fúliyóre, Hódar kosóm. Kiyá cádi goijjé en hoódde uwa? Zena goijjé hoódde no, cádi goijjé en hoódde. Cádi 500 goillé honó hom no foré. E goru sudaye no zane de. E goru sudaye no zane de. Háli ki bera faddon, bera buro óiye, bera hoñl óiye, bera añtte, bera faikké, bera ruiye, zumru, ín zane de. Zodi se tuñí 10,000 ó biya goribar surot tuáñttu zodi asé de óile, surote hal, tuñí goró. Coriyotor mazé biya goró. Najayez no goijjó en hoódde. Añárattú ekkán kúci lagedde, Abu Ammar sábe bóle, dase, 45 cádi goijjé. Uhu! Maza, maza, gom lagedde. Cádi goijjé en hoódde yián gom lagedde. Kiyá? Hoódde torgó de goijjé na. Arkanor zobinor uore táitam, zodi etodin egana guccí arailla farailla asé, no asé, ín beggúnore dawot aniyore, malek ókkolore kengóri de debo bero na, malek zin asé ínore, bacá ókkolore, añí zai finai beggún nal gorí añí zerbo wakka tuñí cádi goitta yián hoóde. Aijja Arkainna maincé ín no zane, sámmottí zana foribó yián. Hañsai finai beggún moóra na toóra na, ín beggún bafottú diya foré. Beggún bafe di, moóra na toóra na, beggún bafe di, hañsai finai, cúndor hoor finai, nal gorí zerbo ator loi, bacár dorbar zaiyóre hoóde añí zerbo cádi gorá en hoóde. Íbo, yían mazé ek din, dui din, tin din táikke íba yíanolla. Ek din, dui din, tin din, sair din táikke bas, halas. Íba zaga yíanot zetodin asé, etodinolla. Óite fare, ere zodi uni ki aró sair mas de dóile, sair mas ino hádiya kobul gorá foré. Badi zodi dui sair fañs házar cádi goille honó forok no foré. Héçe mazé mazé bera mozbut táa foré de. Raki dile hotá hóraf ói zargói. Hotá hóraf ói zargói. Hotá zodi gom lage mone óile hoóidde endilla ya. Allaye toufik douk bas. Incáallah, sai. Dua goriba deri next añí anir abbar clip.